He whakamahinga i te ture sign. I tēnei, i tēnei tauira kei te kimi tātou i te tapa A, te A. Ā, nā te mea i tēnei tapatoru, ā, kei te, e rua ngā tapa, ko te A me te B, E rua ngā koki, ko te A me te B. Uh, nā reira, ka mōhio tātou uh, ko te ture sign tēnei. Arā te whārite, uh, ki konei. Ā, ināianei me tuku i ngā uara o ngā tapa me ngā koki ki tērā whārite. Ā, kei te kimi i te A, kei te mōhio ko te koki A he 60, nā reira ko te sine o te 60 pūtu. Ā, ka ōrite ki te tapa B e rima. Whakawehea ki te sine o te koki B e 25. Nā, nā te mea kei te hihia kia noho ko te A anake kei te taha mauī, ka whakareatia ngā taha e roa ki te sine o te 60. Ka whakareatia, ka whakareatia ki te sine o te 60. Ā, ko te sine 60, whakawehea ki te sine 60, ka tahi, tahi whakarea, ta, tahi whakarea A, ka A. Nā reira, ko te A ka rima, whakareatia ki te sine o te 60, arā, ko te kore ira waru ono ono kore ki ngā mate, ki ngā mati e whā whai tikanga. Nā, ka whakawehea ki te sine o te 25, ko, arā, ko te kore ira whā rua rua ono ki ngā mati whai tikanga e whā. Ā, ka tukua ki te pūtātaitai, ka kitea ko te otinga 10 ira 2 rima ā, ki ngā mati whai tikanga e whā. Arā, ko te A ka 10 ira 2 rima. Ā, tērā tētahi whakamahinga o te ture sign ki te kimi i tētahi tapa. Kia ora tātou.